Napa la jân cèthak potè nyaman, Pak? La jânna napa? Biasana kan bâdâ sebbhutna. Oh, anyar. Oh, jadi ini pasangan baru, langsung juara satu. Tim Sonar Muda, cèthak potè, yang sapi terkenal. Siyom-siyom, Kak. Biasana siyom, Kak, Saturi.